April, no mei, mei, mei. E aña aki, of laat mi bisa aña pasá, nos a traha riba un STEAM classroom, anto nos ta kasi bo por bisa kla kuné. E aña aki e maestranan lo bai haña training pa asina ei nan por duna e lèsnan aki tambe den e STEAM classroom. Por ehèmpel ku tablets i lego traha diferente ya ophetonan i ya eksplorá. Esei eigenlijk ta lokual ku ta prinsipal den un STEAM classroom pa e muchanan eksplorá i haña sa mas informashon. E manera bieu no ta malo, of nan no bisa manera bieu, e manera tradishonal, pero awor ki nos ta tambe den e, ya, e fase den bida di e mucha, of eigenlijk e tempu ku nos ta biba awor ki, tur kos ta eigenlijk digital, anto pa nos sluit an hopi bon na e muchanan, esaki ta algo sumamente importante pa nos pa guia nan, pasobra tin peligernan tambe. Pa nan siña esaki i pa nos tambe pone e mayornan na altura di esaki. Pero bèrdat muchanan gusta e parti digital i ya bo ta wak ku nan ta hasi e lèsnan ku hopi mas smak. Mi mensahe, un aña eskolar nobo, ban ku hopi energia, nos ta kla, skol ta habrí, Juffrouwnan, meneernan ta hopi contento di wak e muchanan, mayornan. Kòrda komunikashon ta hopi importante i let's make the best of it pa nos logra nos metanan.